cordial saludo. Bon bini den e di nuebe episodio di Alerta Politico. Awe ta 13 di juni y ami ta Dianta Ruiz. Despues di un siman yená ku aktividatnan relashoná ku elekshon 2021, awe ya nos ta faltando solamente 2 siman pa elekshon 2021. Ami ta Everly Strom. Kámara di Komèrsio a publiká e resultadonan di e debate organisá pa nan despues di kasi un siman di e evento. Durante e debate a kompartí resultado di un pregunta di e promé tanda. A primintí di a publiká e resto durante e transkurso di e anochi. Sin embargo, despues di un break komersial a anunsiá ku lo laga e enkuesta habrí despues di e debate te ku djaluna 7 di yüni pa esunnan ku no a logra vota e anochi ei por a vota tòg despues di deliberá ariba feedback di e demas komunidat. E resultado final di e plataforma ta basá riba e partisipantenan ku tabata aktivo i ku a duna nan kontesta riba e enkuesta di sinku pregunta despues di tanda tres. Mester menshoná si ku riba retnan sosial hopi hende a keha ku nan no por a vota. Pues asina KVK a publiká djaranson ku e faborito pa e anochi ei tabata lider di partido mep i tambe ku Evelyn Wever-Croes ta e polítiko ideal pa dirigí nos pais. Ku KVK yega 7000 voto ta keda un asuntu hopi kuestionabel, speshalmente mirando ku nan no a yega ni mitá di esei riba internet. Partido mas a publiká nan plan di partido. E dokumento ta kontené un total di 18 página i ta amplia riba e vishon ku nan tin pa pais Aruba. Énfasis den esaki sigur ta poni riba transparensia pa kombatí korupshon. Asina tambe a dediká un sekshon na salud. Aki a enfoká riba salud mental. Demas puntonan ta inkluí enseñansa, sosial, ekonomia i medio ambiente. Hefe di Registro Sivil i Senso a partisipá ku konforme artíkulo 38 di nos Ordenansa Elektoral, ku por lo ménos 8 dia promé ku elekshon, es desir, pa 17 di yüni 2021, tur votadó mester por haya nan karchi di voto na kas. A kuminsá repartí esaki desde 9 di yüni. Si akaso no a risibí karchi di voto na kas pa dia 17 di yüni 2021, por pasa buska un duplikado na Ofisina di Senso situá na Schoolstraat 2 riba e siguiente dianan i orario, djaweps 17 i djabièrnè 18 di yüni 2021 pa 4 or di atardi te ku 6 or i mei, djasabra 19 di yüni di 9 or di mainta te ku 3 or di atardi. Apesar ku tin vários aktividat i evento organisá alrededor di elekshon 2021, e debate a destaká. Tabatin millennials ku a hala hopi atenshon riba retnan sosial. Den e parti di e millennials a tuma nota di Rocco Chong ora ku el a bisa ku integridat i transparensia no ta algu ku mep ta bisa so, pero hasi tambe. Christian Soto di Akshon 21 a reakshoná bisando a baha gobièrnu a base di korupshon di parti di un frakshon. Aki ta referí na e frakshon di por ku ta bou di investigashon presisamente pa korupshon. Asina tambe Gerlin Croes, representante millennial pa partido avp, a hasi uso di su komodin ora ku a toka e tópiko di enseñansa pa rekordá Rocco Chong You only had one job i ku por a hasi kambionan grandi den maneho di enseñansa den Parlamento. Un otro millennial ku a resaltá e anochi ei tabata Misha Raymond, representante di Plataforma Raiz. El a sa di kontestá preguntanan na un manera kalmo i sigur, sin ataká otro partisipantenan, pero mas bien enfatisando loke Raiz ta para p'e. Den e sekshon di debate entre e lidernan tambe tabatin algun ku sigur a sobresalí riba e anochi aki. A inisiá ku e tópiko di fleksibilashon di leinan laboral. Aki lider di Akshon 21 a bisa di ta pro esaki, miéntras avp a vosiferá di ta kontra. Lider di partido mep a vosiferá di ta pro esaki i a dirigí su mes na Eman bisando ku aktualmente nan ta renegoshando ku Coho, pero esaki ta wòrdu hasí na mesa i no den wèlga di hamber. Siguientemente tabata e lider di partido HTC ku na su turno a ataká Evelyn Wever-Croes bisando ku e beleidsmedewerkers ku ta kontratá pa sostené minister den su maneho no mester ta friends and family. Un Otro topico cu a bin dilanti tabata esun di red tape. Den cuadro di esaki, lider di HTC atrobe a trece dilanti cu e no ta preocupa mucho cu e red tape aki, pero mas bien e yellow tape. Y a dirigi su mes despues na e lider di partido red, Ricardo Croes, bisando e cu e por a baha e gobierno aki hopi mas prome. Riba esaki, Croes a reacciona bisando cu solamente un politico cu no sa kico ta geschillenregeling y ta soña cu Disneylandia por pensa cu Ricardo Croes lo benta gobierno abou den un pandemia. A termina bisando, Danki Dios mi ta lider di partido Red Democratico y no di HTC. Den e tanda di People's Choice, usuarionan a scoge dos bes pa e lidernan di MEP y Accion 21 pa debati. Den e topico di Social Crisis Plan, Mansur a bisa cu e no ta mucho na altura pa cu e ehecucion di esaki, den cual Wever Croes a comenta, Si bo no ta biba na Aruba, claro bo no sa nada. Esaki a trece controversia y lider di AVP a haci uso di su comodin pa dirigi su mes na e prome mandatario bisando, Un hoben cu conocemento y talento a dicidi pa bolbe bek su pais pa contribui. Mi no ta kere cu esaki ta e forma pa ataca un hoben asina. E debate sigur tabata un exito rotundo, pues hopi hende ta comparando esaki cu esun organisa pa Camara di Comercio dia 3 di juni ultimo. Te aki nos a presenta e resumen politico di Aruba di e ultimo siman aki. Otro siman diadomingo nos t'ey atrobe pa resumi tur acontecimento politico riba nos isla. Nos ta yama danki na La Lu Fashion pa nos vestuario di awe. Danki pa sigui 24ora.com pasobra eleccion ta nos.